السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Yiwen wass ay aytma, Ɛumar ben Lxeṭṭab, ad irḍu Rebbi fell-as, iqqim netta waḥi kra n imeddukal-is akka deg yiwen n uxxam. Fa yenna-yasen Ɛumar ben Lxeṭṭab, ad irḍu Rebbi fell-as: تمنوا. Yenna-yas: ttmennit. تمنوا. فقام أحد فقال: يا أمير المؤمنين، أتمنى أن تكون هذه الدار مملوءة ذهبا فأنفقه في سبيل الله. Yenna-yas: يا أمير المؤمنين, ttmenniɣ a lukan axxam-ayi yeččur d ddheb, wa t-tṣeddqeḍ fi sabilillah. Yenna-yas Ɛumar ben Lxeṭṭab: تمنوا, rnu, mennit, تمنوا. فقال رجل آخر: يا أمير المؤمنين، أتمنى أن تكون هذه الدار مملوءة لؤلؤا وزمرجدا فأنفقه في سبيل الله وأتصدق به. يا أمير المؤمنين, ttmenniɣ a lukan axxam-ayi yeččur d llu'lu', d zzamurjed, kul lanwaɛ lmaɛadin i yellan tamina, wakken ad t-nefqeɣ fi sabilillah, wa ad rnuɣ ad ṣeddqeɣ. Yenna-yas: تمنوا, mennit. Nnan-as: يا أمير المؤمنين، والله ما ندري ما نقول. Wallahi ma neɛlem d acu ara nmenni deg kter wakk annect-ayi. D acu i yettmenni Ɛumar, رضي الله عنه? Yenna-yas: أتمنى أن يكون لي رجال مثل أبي عبيدة بن الجراح ومعاذ بن جبل وسالم مولى أبي حذيفة رضي الله عنه وغيرهم من الصحابة رضوان. Imenna Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه irgazen بأتم معنى الكلمة. Iwacu? Iɛlem Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه annu s irgazen i tettbeddil tmurt. Tamurt ad tbedd s irgazen, u tamurt ad teɣli asmi ad yili ulac irgazen-is. Twalam ayetma d acu i iḍerrun tura deg ayetma-tneɣ waḥid Filisṭin? Teɛlem d acu i ixuṣṣen ay ayetma? Mačči d idrimen. Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه i imenna ara idrimen, mačči d idrimen i ixuṣṣen. Timura yimeslen merra sɛant idrimen, xaṣṣatan دول الخليج sɛant idrimen. Wa lɣerb semmayen-asent البقرة الحلوب. دول الخليج semmayen-asent البقرة الحلوب. Win yebɣan ad iẓden ayefki, ad iruḥ ar ɣur-sent, ad d-ikkes ar ɣur-sent. Qqlent بقرة الحلوب, sɛant idrimen. Ur nezmir ara ad nɛawen s idrimen, nezmer ad nɛawen s idrimen. Ur nezmir ara. Mačči d idrimen i ixuṣṣen. Ur nesɛi ara leslaḥ, nesɛa leslaḥ. Nesɛa leslaḥ, d ṣṣeḥ. Ur nesɛi ara akken i sɛan nutni, ولهذا Rebbi yenna-yaɣ-d: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Yenna-yak, qemcet ara allen-nwen, wigi d iɛdawen-nwen. Netteqqal ayetma d iɣilasen, wi ara-neɣ. Asmi ara d-iniɣ imeslem ay imeslem, tamurt timeslemt a tamurt timeslemt, netteqqal d iɣilasen. Kul yiwen yettbeyyin-d iman-is. Asmi ara ad neṭṭal akka-yi ɣer Marikan, netteqqal d imcac. Ur nezmir ara. Leslaḥ ur nesɛi ara illa sslaḥ. D acu i yettxuṣṣun? Xuṣṣen irgazen. Ur nesɛi ara irgazen. ولهذا صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inna-yasen ad d-yas yiwen lweqt, الأمم الكافرة ad d-ẓedmen fell-awen, ad kum-ččen d lmakla. Ad kum-ččen d lmakla. Nnan-as: يا رسول الله, lweqt-nni asmi ara d-ilin الأمم الكافرة ad d-ẓedmen fell-aneɣ ad ɣ-ččen. أومن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ Asmi ara d-ẓedmen fell-aneɣ ad ɣ-ɣelben ad ɣ-ččen, nuhni bezzaf, nekni drus. Inna-yasen: لا، لا، بل كثير، ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Qrib 2 imelyaren neɣ 2 imelyaren n inselmen, ur tessaweḍ ara lḥess-nsen. Ur tessaweḍ ara lḥess-nsen. أفواه كممت. Yiwen seg-sen ur yezmir ad d-inṭeq, ad d-yini: nekki مع فلسطين, nekki مع المسجد الأقصى, لا مساعدات، لا إعانات. Nekni s inselmen ur nesɛi ara lqewwa ɣur-sen, ur nesɛi ara kalima. أمة مذلولة، أمة مذلولة, ur yezmir ara أي واحد، أي واحد ad d-ikker, ad d-yini: nekki مع فلسطين, wa tt-deɛmeɣ, wa dir ma fik. Ikker-d le président n Marikan, yenna-as: أي واحد ad tt-iɛawen. كممت الأفواه. Iwacu? Ulac irgazen. Yettkemmil-d ḥadit Nnabi عليه الصلاة والسلام, ur ifuk ara dayen. ولينزعن من صدور عدوكم المهابة وليقذفن في قلوبكم الوهن. قالوا: وما الوهن يا رسول الله؟ Dayen i tt-nečča. Dayen i tt-nečča. قالوا: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. حب الدنيا وكراهية الموت. Nekni s inselmen, ayetma, nelti anagar di ddunit kan. Ma yella wa gar-aneɣ, wa yečča wa, wa yezmir i wa, wa ihedder f wa, walakin mi ara tt-nelḥeq anda ilaq ad nweḥḥed ṣṣef, nweḥḥed lkalima, ad naf iman-nneɣ مشتتين مفرقين. Inselmen, ayetma, llan mduklen, llan am yiwet n lǧetta. Akka i ɣ-d-icebbeh Nnabi عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Nutni amek i llan? Iwṣef-iten-id Ṛebbi lɛalamin deg Lqur'an Lkarim بكل الصفات من الجبن والخوف. Yenna-d Ṛebbi: لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله. Ini-ak ar ttaggaden-kum. D ihedder d ṣṣaḥaba, mačči d nekni. Mačči d nekni, ihedder waḥid d ṣṣaḥaba. Iqqar-as ttaggaden-ikum kter akken i ttaggaden Ṛebbi. Ttɛicen deg lxuf. Walakin d acu i ɣ-ixuṣṣen nekni? Xuṣṣen-aɣ irgazen. Irgazen-nni i nettuḥwaǧ, d wigi-nni i ixunen lqaḍiya lfilisṭiniya. Wigi-nni d lmuṭabbilin, lmuṭabbiɛin. Ṛebbi yenna-yaɣ: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض. Ad issenz gma-s, ad issenz gma-s, waḥid gma-s, waḥid gma-s ad iɣli uyendur-is. Waḥid aɛdaw, d aɛdaw n Ṛebbi, ad s-d-ittaḍsa: ayen tuḥwaǧeḍ aql-in dagi, aql-in did-k. بعض الدول المطبلين المخاذلين لقضية فلسطين، وكل من خان المسجد الأقصى مات ميتة حقيرة. مهما كان من المسؤولية ومهما كان من الرتبة. Kul win ara d-ixunen, li'anna win i ixunen Lmasjid Al-Aqsa, atan ixun Ṛebbi. ليست قضية Lmesǧid Laqṣa ur teɛni ara Filisṭin kan. D axxam n yimselmen merra. ومن بين من حرر المسجد الأقصى صلاح الدين الأيوبي. Ṣalaḥ Ddin Al-Ayyubi. Bac ad tɛelmem ay aytma أن قضية فلسطين ليست قضية أرض فقط، وإنما هي حرب دينية صليبية يهودية. على يقين، ilaq ad tilim على يقين. حرب دينية. وأن الدول الكافرة الغربية من بعد ما كانت تنظر بعين واحدة الآن لا تنظر بعين. Mbeɛd mi llan ttwalin s yiwet n tiṭ, sɛan ara snat wallen, ttwalin s yiwet kan. Asmi tella lḥerb Ukranya, كل العالم تعاطف, ḥetta d imselmen. Anɛam, ḥetta d imselmen تعاطفوا وحيد أوكرانيا ضد الروس، وأن هذا ضد الإنسانية، قتل الأطفال، قتل النساء، قتل المدنيين، العالم مرة. Walakin acku tella yiwet n tiṭ akka teṭṭal-d akka ɣer waytmaten-nneɣ Filisṭin ur ṭṭalayen ara. Tura, i snat wallen qemcent. Ayen i xedmen udayen, ur d-ṭṭalayen ara ɣur-s. ولا يسمونهم ولو تسمية واحدة، سواء ضد العنف أو الإرهاب أو غير ذلك. Walakin mi ara d-ikker gma-k imeslem, ad idafeɛ ɣef leɛmer-is, ad idafeɛ ɣef lḥeqq-is, ad d-kkren ad k-inin: wigi d dawaɛic, wigi d lirhab, wigi irhab. يسمون مسميات، كل المسميات، ولكن إسرائيل خاطئ. Iwacu? لأنهم منهم، لأنهم منهم، والكفار بعضهم أولياء بعض. Idan ay aytma, bac ad neɛref yiwet n lḥaǧa, ulac tamurt, ddula, i k-iqqaren: نحن دولة نسعى إلى السلام. Anda llan wayetma i d-iqqaren akken أمريكا هي دولة السلام? Anda llan? Tettwalim tura ddaɛim n lbaṭel. Anda llan? Ad tɛelmem lḥaqiqa ay aytma, ulac tamurt تدعي السلام, wid lekdeb. حبر على ورق. Wallahi ay aytma, wayi كن على يقين، كن على يقين. Annu nekni s imselmen ma nesɛa ḥeqq ɣur-sen. أكرمكم الله aqjun, أكرمكم الله aqjun ɣur-sen yesɛa lḥeqq xir imselmen. Anɛam, حقوق الحيوان. Ad afen aqjun, ad afen amcic, ad afen winna, ad t-awin, ad t-dawin, mačči xaṭi, cemmet. Mmet. Iwacu? حقوق الإنسان. Lekdeb ay aytma, حقوق الإنسان. وإنما هو حرب ديني. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Muḥal ay aytma. Madam ur nesɛuzzu ara s ddin-nneɣ, ur neqqir ara ɣer ddin-nneɣ, muḥal ad t-inṣer Rebbi. إن تنصروا الله ينصركم. إن تنصروا الله ينصركم. Amek ara nenṣer Rebbi? Amek ara t-nenṣer? Ad nenṣer ddin-is, ad neqqel ar ddin-is, ad nweḥḥed kalimat ṣṣef, ad nejmeɛ s imselmen akken ma nella. أسأل الله عز وجل أن ينصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، وأن ينصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. Nesɛa ay aytma azekka بحول الله تبارك وتعالى صلاة الاستسقاء. صلاة الاستسقاء tesɛa, نسأل الله عز وجل أن يغيثنا غيثا مريئا هنيئا. Illa yiwen gma-tneɣ yesɛa mmi-s d amuṭi, neɣ yemma-s d amuṭi, atan di lkuma, yeṭṭalab-ikum s dduɛa. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه وأن يشفي جميع المسلمين. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.